Azul fell-awen, mreḥba yes-wen a leḥbab i d-iṭṭalayen ɣer nnuba-agi-nneɣ, Aman n tudert. Nnuba anda ara d-nwali, u ara d-nsel ayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wid yumnen yis. Awal n Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, Sidi Ṛebbi yettarra-d kullec d ajdid. Ad ken-ɛerḍeɣ ad nẓer cchada-agi. Asmi d-ɣriɣ di lakul, c'est-à-dire kecmeɣ ɣer lakul, ɣriɣ 9 snin, après ḥebseɣ. Baba ur yettili ara dagi, ixeddem di la ville. Nniɣ-ak alors ɛaceɣ d awḥid akkenni, deg yiwet n twacult vraiment tewɛer. C'est-à-dire sɛiɣ leḥnana si yemma, mais baba tessineɣ ara mliḥ. D bnadem i yellan yewɛer nezzeh, sévère ɣer ɣur-i. Ayen d-cfiɣ yid-s ɛaceɣ-t-id, yid-s ɛaceɣ lxuf, ttagadeɣ-t. Malik akken d-yekker yessen tugdi. Tettabaɛ-it merra di tudert-is. Armi d ass ideg i iruḥ ɣer lɛesker. Wa, sɛeddaɣ des moments difficiles. Vraiment, lewqat iweɛren mliḥ, mliḥ. Xaṭer le moment n terrorisme yewɛer nezzeh. Sidi Ṛebbi yesɛedda-yi-d mliḥ di tewwurt iḍeyqen dinna. Xaṭer ur ɛuddeɣ ara ad d-uɣaleɣ ɣer dagi vivant. Plusieurs fois, c'est-à-dire, ttimaginiɣ amek ara d-aseɣ ɣer dagi, mmuteɣ. Lameɛna Malik yebɣa ad ithedden belli tilemẓit-nni i s-iɛeǧben ad tt-yaf ɣer tama-s asmi ara d-yeffeɣ si lɛesker. De temps en temps akka ma d-aliɣ deg unebdu tterzafeɣ-d akka ɣer weltma. Ttmeẓraɣ yid-s, ttmeẓraɣ akked Malik. Ur d as-nniɣ ih wala ala. Umbeɛd nettqeṣṣir akk akkagi f ddunit-agi, amek ara nesɛeddi ddunit-nneɣ, amek ara nezweǧ akk. Nekkini toujours, malgré ḥemmleɣ-t, bɣiɣ-t, toujours ttxemmimeɣ la situation-ines, parce que amek d-yeḥka Lina, yenna-yak ttɛiciɣ-d di twacult iweɛren, zgan-d imennuɣen netta d baba-s, yessufuɣ-it seg uxxam et tout. Ccɣel ttḥezzibeɣ-as i wannect-nni. Ẓriɣ ma d-taweḍ temsalt ɣer baba, ad ixemmem la situation n yelli-s amek ad tili sya ɣer zdat. Iwa, qqareɣ-as kan umbeɛd, umbeɛd. Malgré bɣiɣ-t, mais qqareɣ-as ha kan tuɣaleḍ ad txedmeḍ, tuɣaleḍ ad tesɛuḍ axxam, tuɣaleḍ ad frun les problèmes-nni kečč d baba-k. Mais netta, tant que yettforsi-t baba-s, yeqqar-as ilaq ad tzewǧeḍ. Yugad ansi ad yagi nekkini ad s-d-yezweǧ ansi nniḍen, ad s-d-yezweǧ albaɛḍ n tlawin nniḍen. Yuɣal yenna-yi-d ilaq ad nezweǧ. Uɣaleɣ nniɣ-as ilaq ad truḥeḍ s imawlan-iw. Iqqar-iyi-d ma ayen iceggeɛ akken des fois nemlil nekk yid-s, qqareɣ-as ur nettemlil ara. Nniɣ-as asma ad taweḍ temsalt ar s imawlan, ass-nni ad tt-nefru nekk yid-k. Malik yuɣal iruḥ ad tt-iḍleb. Yuɣal yenna-k ad kem-in-demandiɣ, iceggɛen baba-s la première fois, di la façon i sen-ihḍer i baba. Baba am akka yewɛer, ṣafi yesseḥsab-itent akk les coutumes-agi akk. Asmi yuɣal iceggɛen la deuxième fois daɣ baba-s, daɣ diri la façon i sen-iceggeɛ, Malik ccɣel am akken ikukra-t, ikukra-t ad iruḥ ar ɣur-s, asmi s-d-rappelin ar l'armée, idisidi ɣur-s, yeɛni yenna-yas ad s-demandiɣ, ma yella teqbel-iyi-d, ha-t-an, ma ur yi-d-teqbil ara, ad engagiɣ direct. Yesɛa une année ad t-id-rappelin. Sikin uɣaleɣ ceggɛeɣ-as-d, nniɣ-as ilaq ad tt-tefruḍ uqbel ad truḥeḍ ɣer l'armée. Yexdem akken icuṭṭeḥ lkuraj, iruḥ-d ar baba. Baba yenna-yas d kečč i ttraǧuɣ ad d-truḥeḍ ar ɣur-i, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-tceggɛeḍ albaɛḍ nniḍen. Yemsefra yid-s, yenna-yas ruḥ ar asmi ad d-tuɣaleḍ si l'armée, ad nemsefham. Yuɣal yusa-d deg unaf, di ccetwa, d adfel akkenni. Yufa-d akkagi, cuṭṭeḥ akkagi umeslay f Lmasiḥ. Mi netta yettɣanan, yeqqar-as d lekdeb, acu d tkeɛrir-agi. Mi d-ifuk lɛesker, Malik yuɣal-d ɣer taddart. Almi d asmi d-ffɣeɣ si l'armée, juste wwḍeɣ-d ar dagi, sliɣ belli ata ikcem-d Lmasiḥ ar At Weɛban. Yewhem mi akken d-yuɣal ɣer taddart, ɣef lexbar i d-yufa, d lḥaǧa i t-iswehmen. C'est-à-dire, asmi d-ffɣeɣ juste, sliɣ d'abord ilḥeq-d Lmasiḥ ar At Weɛban. C'est une bonne nouvelle. Ferḥeɣ yes. Mais asmi d-tewweḍ tidet, c'est-à-dire, ufiɣ-d les frères, imeddukal-iw irkelli uɣalen d imasiḥiyen. Asmi d-wwḍen ad yi-d-heddren, ugaɣ ad ten-qebleɣ. C'est parce que d zzux n bnadem, tudert n bnadem ur zeddiget ara. C'est-à-dire, aɛdaw ur k-yeǧǧa ara tqebleḍ ayagi s sshala. Comme Sidi Ṛebbi yexdem deg-neɣ ṛṛeḥma, ṛṛeḥma-ines tameqqrant tennul-aɣ. C'est-à-dire, résistiɣ akkenni cwiya, almi d asmi d-nudaɣ ɣef watmaten. Ayagi yeḍra-d seg wasmi zewǧeɣ ɣer dagi. Di teswiɛt daɣen, zzwaǧ n Malik yebda ikcem di lehlak, iɛac-d tiswiɛin iweɛren. Non. Win i tazwara asmi nezweǧ akken akked tmeṭṭut-iw, c'est-à-dire, nekkni llant leḥwayeǧ di leɛwayed-nneɣ, leɛwayed n Leqbayel, c'est-à-dire i d aɣ-yessawḍen. Xedmen-aɣ-d ayenni, cci-nni. Donc, c'est vrai, nruḥ aṭas n ṭṭellab, c'est-à-dire bac nɛawed tifrat din i tella. Mais en réalité, ulac ḥellu, ulac ḥellu si ddunit, ala ayen n diri ad d-nawi. Donc, maɛlic, le problème-nni, peut-être d Rebbi iɛemmed yettwargli le problème-nni. Mais en juste, si derwicin ur d-ttawid ara ḥellu n tidet, parce que ɣas ad ḥlu da, ad d-awid lḥaǧa nniḍen n diri dagi, ad d-awid une malédiction. Yeggumma amek ara yexdem Malik i wak ad isseḥlu iɣeblan-is. Ayen yeɛreḍ s iderwicen, s imrabḍen, lameɛna ur t-sseḥlan ara. Yuɣal imekta-d imeddukal-is imasiḥiyen, ahat zemren ad t-ɛiwnen. Nniɣ-as, Sidi Rebbi yessaweḍ-aɣ vraiment à plat, que ce soit s les problèmes, s les moyens de financement. Rebbi iɛemmed deg wayen-nni, nɛedda di tewwurt iḍiqen bac ad nadi fell-as, bac ad nettkel ala fell-as, ɣef Sidi Rebbi. Xaṭer, akken d ak-d-nniɣ deg umeslay amezwaru, Sidi Rebbi yextar-aɣ di tazwara. D imeddukal-iw, c'est-à-dire, toujours, widak-nni i yi-d-yettpreccin, justement, yewweḍ-d wass, ihi nekk i iruḥen nudaɣ fell-asen. Nniɣ-asen, yiwi, nedduklet bac ad teẓẓalem fell-i, nekk umneɣ. Après, nruḥ bac ad ndéplacer, tkumaṣi lehwa la tekkat. Uɣaleɣ s, nnan-ak, ulamek ara nruḥ akkagi, nniɣ-as xaṭi. Ruḥeɣ s axxam, wwiɣ tasarut n garage, nniɣ-as ad teẓẓalem fell-i. Nniɣ-as nekk umneɣ. Ass-nni, Malik yeqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ d amsellek-ines deg wul-is. Zzwaǧ-is yuɣal yeḥla. Ass-agi Malik d amdan nniḍen. Sidi Ṛebbi iburek tudert-is. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ṛebbi. U d ababat. Ɣas, c'est-à-dire, ur d-wwiɣ ara leḥnana seg ubabat n ddunit, mi Sidi Ṛebbi yefka-yi-tt. Sidi Ṛebbi yefka-yi ṛṛeḥma-ines, leḥmala-ines. Ɣas leḥmala-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yefka, mačči d ayen d-ṭṭfeɣ seg wasmi umneɣ, mais yessaki-tt-id di tudert-iw, ça fait pas longtemps ayagi. Sidi Ṛebbi, d win, s kra n win yettnadin fell-as, Ṛebbi ad as-yeǧǧ iman-is ad t-yaf. Sidi Ṛebbi ad t-ibarek. Sslam-agi vraiment d aliɣ ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D-yaweḍ wass ihi aliɣ ɣur-s, ihi ad t-ẓreɣ akka face à face. Wa ad iliɣ yid-s i lebda. Azul fell-awen. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli win yumnen s ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ, leḥwayeǧ tiqdimin, tudert taqdimt tɛedda, ad as-d-yefk tudert tajdiṭ. D netta i d asirem-nneɣ. D netta i d aɣ-ittekksen ayen yellan merra d aqdim, yettak-aɣ-d tudert tajdiṭ. Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ ma yella d tidet ayagi-nni, ssuter-as. Akka cwiṭuḥ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Azul fell-awen. Acḥal i yelha imi ara yaf bunadem abrid ɣer Ṛebbi. Acḥal i meqqer lferḥ-nneɣ imi nessen agellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta i d aɣ-d-ifkan tudert tajdiṭ. Ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nẓer cchada nniḍen i d aɣ-d-iheddren ɣef tudert d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aqraḥ yesɛa lmeɛna. Ẓriɣ d acu i d lqerḥ d wayen iweɛṛen. Lmasiḥ, netta izmer-as. Ǧumana tessen d acu i d lqerḥ seg wasmi i d-tekker d tilemẓit, seg wasmi i yemmut baba-s, nettat mazal-itt d tamecṭuḥt. Ayagi yessuma-tt mliḥ. Baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yella imla-yi amek ara yi-zwireɣ. Ad sɛuɣ tisas, ad d-awiɣ iman-iw. Ama di ccna, ama d wayen nniḍen. Kul ass, yettɛawan-iyi, yella ukudi deg wayen xedmeɣ, yettili yid-i, yedda-yi di lebɣi, imi ɣur-i tukci-agi n ccna. Tetturebba-d Jumana deg uxxam-nsen s lmaḥibba d liman di Sidi Ṛebbi. Yemma-s tettɛassa i wakken awal n Ṛebbi ad yezreɛ mliḥ deg wul-is. Si yemma lemdeɣ-d tamusni n Lmasiḥ, belli yettili kul ass di tudert-iw, s lmaḥibba-s, d netta i d iswi-nneɣ, akka i d-nekker, i d-netturebba di twacult-nneɣ. Jumana ɣur-s tikci sɣur Sidi Ṛebbi, d ayen ibanen. Yemma-s tettɛassa fell-as, tnehhu-tt, i wakken ur tɣelli ara di zzux. Tenna-yi-d, ɛass ɣef tikci-agi n ccna i m-d-yefka Sidi Ṛebbi. Jumana teṭṭef mliḥ lewṣayat n yemma-s di tmesgida, tessexdam tikci-ines, tesseǧhad wid yeɛyan, tella-yasen d lbaraka. Gummaɣ ad fehmeɣ ayagi. Ur umineɣ ara iman-iw. Nniɣ-as ad ilin akka wid iwumi ara yeɛǧeb ṣṣut-iw. Ad iyi-inin ad kem-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi yettubarek ṣṣut-im. Lameɛna ar zdat, uɣaleɣ cennuɣ di tiliẓri, aṭas n yimdanen iwumi yeɛǧeb. Yiwen yenna-yi-d, ḥusseɣ s igenni yelli, makken tcennuḍ i Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ibeggen-d tamanegt-is. Akka, Sidi Ṛebbi di lawan-is ihegga-d abrid d ajdid i Jumana. Yuɣal ar zdat Ṛebbi ibeggen-iyi-d. Ilaq ad cnuɣ i yimdanen n ddunit. Acḥal ɛziz wawal-is, lebɣi-s zeddig. Mi ara ttwaliɣ ayen merra i yi-d-izzin, s ṛṛeḥma-ines i yella kullec. Tuɣal Jumana tfehhem leqder n Sidi Ṛebbi d leɛnaya-s, amek Sidi Ṛebbi yebɣa ad yessexdem aṭas n wallalen i wakken ad yessami imdanen. S ccnawi-agi i cennuɣ, aṭas i iferḥen mi ara sellen. Yeɛǧeb-asen lḥal s ccna-agi i d-yusan sɣur Sidi Ṛebbi. Ayen ɛzizen ɣur-i, d taswiɛt-nni mi ara qqimeɣ ad aruɣ ccnawi, ɣas ad iliɣ ɛyiɣ neɣ fecleɣ, d ayagi d lferḥ-iw. Ar Jumana, yiwen n yiswi i tesɛa i tudert-is, ayagi ad t-nwali di ccna-agi i tcennu. Iswi n tudert, d mi ara yimɣur ccan n Lmasiḥ di tudert n yal yiwen s tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayagi ɛaceɣ-t-id ussan-agi iɛeddan di tudert-iw. D wawal sɣur Sidi Ṛebbi i d-innan, ad am-d-fkeɣ tikci sɣur-i. Tudert tesɛa uguren d weqraḥ. Ayagi tjerreb-it-id Jumana. D acu kan, tazmert n Sidi Ṛebbi, tayri-ines tella yid-s. D ayen ur ttwalint wallen. Selleɣ i tiɣri n Sidi Ṛebbi, i wawal-is. Ttḥussuɣ daɣen s lmaḥibba-s di tudert-iw. Ad as-tiniḍ d lewhayem. Amek armi i ɣ-iḥemmel Sidi Ṛebbi? Iɛass fell-i. Tallit n Ṛebbi di tudert-nneɣ d tidet. Iseǧhed tudert-iw. Imdukkal, timdukkal i ɣ-d-ismeḥsisen, azul merra fell-awen, ay anda ma tellam. Ass-agi ad d-nawi ɣef tuɣalin n Lmasiḥ. Ad d-iniɣ deg wayagi, d asirem yesɛa yal amasiḥi, yal tamasiḥit, yal argaz, yal tameṭṭut, yal amdan yettraǧun di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeẓẓan asirem-ines di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ihi, ad iniɣ tuɣalin n Lmasiḥ i umasiḥi ur tettili ara d lḥaǧa ara yesxelɛen, ala, d asirem ameqqran, d ayen nettraǧu deg yigenwan, ay atmaten. Axaṭer, ay atmaten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur ɣ-isellek ara i wakken ad neqqim kan akka, ad nefruzzeɛ, neɣ ad nemfaraq am ibawen ɣef lluḥ, akken neqqar s teqbaylit, mkul yiwen deg umkan-is, ur neẓri ara d acu ɣ-ittraǧun. Tuɣalin n Lmasiḥ ar ɣur-s, ay atmaten, icudd usirem n teflest tamasiḥit. Nekni yettraǧun di Sidi Ṛebbi, ay atmaten, nettraǧu rrezg ar ɣur-s, nettraǧu lxir, nettraǧu lbaraka, wama kter, axaṭer seg wasmi numen s Lmasiḥ, yuɣ lḥal Ṛṛuḥ Lqudus yexdem deg-neɣ, yerra-yaɣ d lɛibad iḥemmlen Sidi Ṛebbi, yettqadaren Sidi Ṛebbi, ulamma nettiḥfiḍ, axaṭer mazal amecwar iḍul ɣer wanda nruḥ, akken iqqar yiwen ufennan-nneɣ di tmurt n Leqbayel. Lameɛna, lebɣi n Sidi Ṛebbi d akken ad nettqerrib ɣur-s am aktar, ad nettissin lumurat-ines, wa nettcabi ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yellan d ucbiḥ, yellan d azedgan, yellan d lbaraka i yal yiwen. Asirem-nneɣ, ay atmaten i ɣ-d-ismeḥsisen di tmurt n Leqbayel merra, d wanda nniḍen, ayen da ma tellam, d akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yekcem s ulawen-nwen, ad yili d win ara ken-iḥerzen, ara iqarɛen fell-awen, ara icafɛen fell-awen, axaṭer netta ixdem-it, ay atmaten. Mi akken yuli ɣer umidag ɣef lakerwa, mi akken yemmut fell-aneɣ, mi akken d-yeḥya ass wis tlata si gar lmegtin, ad d-iniɣ yeḍbeɛ, ad d-iniɣ yessers lsas i leslak-nneɣ, yenna-d kullec yettwakemmel ɣef umidag. Degmi, ay atmaten, seg umidag ɣer walluy-ines ɣer igenwan, ar tuɣalin-ines, asmi ad d-yas i wakk ad yessebded i lebda tigelda igenwan, tudert tamasiḥit ad tili d tudert-nni yettraǧun rrbeḥ-agi, rrezq-agi ara ɣ-d-yasen seg igenwan. Ihi, ay atmaten, ma d agla imdanen ttaggaden taggara n ddunit, nekni ar ɣur-neɣ, taggara n ddunit-agi mačči d taggara, axaṭer ad iniɣ d lḥaǧa d tudert n dima ara yebdun fell-aneɣ. Degmi, ay atmaten, lexbar n lxir, Linǧil n Lmasiḥ, d lxir, d lbaraka i yal yiwen. Ar ass-a, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettraǧu deg-neɣ ad nuɣal ar ɣur-s. Ur ilaq ara ad neqqim di ddnub, ad neqqim di tudert tuɛwijt ur nesɛi ara asirem, ilaq ad nuɣal ɣer Lmasiḥ i wakken ad nesɛu asirem, ad nesɛu tudert n dayem. Sidi Ṛebbi yenna-d, iḥemmel ddunit merra, amek i d-yebgen leḥmala-ines, yefka-d Mmi-s awḥid, yemmut ɣef umidag, yemmut fell-aneɣ, yettunefk fell-aneɣ d asfel. D wagi, ay atmaten, i d lemɛahda n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yefka, yerna yeẓẓa-tt deg wulawen-nneɣ, yerna yessers-d ṛṛeḥma-ines d leḥmala-ines deg wulawen-nneɣ, akken d-yella di tebrat n wat Ṛuma, ixef wis 5, yenna-d, Ṛṛuḥ Lqudus issers-it-id deg wulawen-nneɣ, yerna yeččur-aneɣ d leḥmala. Axaṭer mi ara nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, ad nfeggeḍ si leḥmala-ines, ad nfeggeḍ, ay atmaten, si lehna-ines daɣen. Ulamma deg ixef-agi yuder-d leḥmala n Ṛṛuḥ Lqudus, yellan daɣen d lehna i d-issers Sidi Ṛebbi gar-aneɣ yid-s. Anwa i d amnay n lehna-agi? Anwa i d-issersen lehna-agi? Argaz-agi, ay atmaten, d Mmi-s n Ṛebbi ɛlayen, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i d-yusan, iɛac d amdan, u yewwi-d lehna n Sidi Ṛebbi. Yewwi-d tayri n Sidi Ṛebbi, yewwi-d ssmaḥ n Sidi Ṛebbi. Axaṭer, ay atmaten, teẓram, mbaɣir ssmaḥ n Sidi Ṛebbi, ulac wi izemren ad yesɛu asirem. Lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeẓẓa ssmaḥ, yeẓẓa lehna. Zzariɛa n Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ, ay atmaten, ɣer taggara ad tfeǧǧeǧ, ad d-tawi d lɣella. Lɣella, ay atmaten, d leslak n terwiḥin, d leslak-nneɣ. Ihi, ay atmaten, asmi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nili ccɣel n tislit-nni yettraǧun argaz-is s lferḥ, iḥaren ad teddu ɣer wexxam-is. Ihi, nekni merra, ay atmaten, d agdud n Sidi Ṛebbi, ad neddu ɣer wexxam ugellid igelliden, ad neddu ɣer wexxam n Sidi Ṛebbi. S wayagi daɣen ara nefhem, akken d-newwi ass nniḍen ɣef tgelda, tagelda n Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ, d asrusuy n tgelda, d asrusuy n leslak n wegdud n Sidi Ṛebbi, d tuɣalin n Lmasiḥ ara yawin agdud-is ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, am akken d tislit ara yeddun ɣer wexxam-is. Ayagi merra yecbeḥ, ay aytmaten, d wagi i d lexbar n lxir. Yal amasiḥi, yal tamasiḥit, yal argaz, yal tameṭṭut, agdud n Sidi Ṛebbi merra i d-yextar Sidi Ṛebbi, nettraǧu tuɣalin n Lmasiḥ, akken neqqar s teqbaylit, am aggur n lɛid. D lḥaǧa, ay aytmaten, i ɣ-isefraḥen. Aqeddac Bulus, yellan deg yiwen seg inelmaden imezwura n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeqqar-d deg wawal-is, aql-i hennḥteɣ di tudert. Ḥareɣ melmi ara ruḥeɣ ar bab-iw, melmi ara yaliɣ s igenwan. Lameɛna, lebɣi n Sidi Ṛebbi, ilaq amasiḥi, tamasiḥit, ad ilin di tudert am akken d inagan n lexbar n lxir. Ilaq wiyiḍ, wid ur nessin ara Lmasiḥ, ilaq ad t-issinen yis-neɣ, ay aytmaten, s tudert-nneɣ. Degmi, deg wayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ay aytmaten, akka nettraǧu tuɣalin n Lmasiḥ, ur nettɣimi ara kan ad nettraǧu tuɣalin n Lmasiḥ. Di tmerǧiwt-agi n tuɣalin n Lmasiḥ, ilaq tudert-nneɣ, ay aytmaten, ad tili d tanagit i tuɣalin-agi dɣa n Lmasiḥ. Ma d agla d tidet, numen belli Lmasiḥ d tidet aqrib ad d-yuɣal, ilaq nekni i tsuma ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ilaq ad nessiwel i wiyaḍ i wakk ad d-asen ɣer ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Axaṭer mi ara nessiwel nekni, mi ara nbeccer lexbar n lxir, d ayagi nxeddem akka tura s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, am akken d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i yeqqaren i yimdanen, ulamma yella di Linǧil: "Aset-d ar ɣur-i, kenwi yenneɛtaben, ad awen-fkeɣ asteɛfu. Aset-d ar ɣur-i, kenwi ihelken, ad tertiḥem, ad awen-fkeɣ ḥellu. Aset-d ar ɣur-i, kenwi yennexraben, ad awen-fkeɣ asirem. Aset-d ar ɣur-i, ad awen-fkeɣ tudert n dayem. Ad ken-sefḍeɣ si ddnubat-nwen, ad awen-kkseɣ aɛewwiq, ad awen-kkseɣ ammus, ad awen-kkseɣ lkerh, ad awen-kkseɣ zzux, ad ken-rreɣ d irgazen, d tilawin, d ijdiden, d tarwa n Sidi Ṛebbi." Amek ara t-yexdem Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ma akken ara d-nas ar ɣur-s? Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad yeččar ulawen-nneɣ, ad itebbet ulawen-nneɣ belli neḥwaǧ ar ɣur-s. Ihi, ay atmaten, aql-aɣ nettraǧu s lferḥ d ameqqran tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ssarameɣ, a Leqbayel ɛzizen i ɣ-d-ismeḥsisen, ayen da ma tellam, tuɣalin n Lmasiḥ mačči d tadyant-nni kan i ttraǧun yemdanen, ur iban d acu-tt, ur iban d acu ara yeḍrun, ma ad ṭṭerḍqen igenwan, neɣ ma ad tfeggeḍ lqaɛa. Ala, tuɣalin n Lmasiḥ d asirem, d leslak n terwiḥin i yal yiwen deg-neɣ. Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, yefka-d Mmi-s i wak a ɣ-yawi ɣer ɣur-s, ad nuɣal ɣer wexxam n Bab igenwan. D wagi i d asirem-nneɣ, asmi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a ɣ-isnejmaɛ ɣer Bab igenwan. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay atmaten ɛzizen. Tanemmirt tameqqrant ɣef teswiɛt-agi tesɛeddam yid-neɣ. Nettsaram tiswiɛin yelhan, tiswiɛin n lxir. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ha-t-aya ladris. Neǧǧa-ken deg lxir d nneɛma n Ṛebbi ar tikkelt i d-iteddun s ucewwiq-agi. رحمة كثيرا ارحمني، رأفة ترأف علي، اغسلن قلبي من إثمي، قد سقطت أحسن إلي، يا رب اقبل لتوبتي، اغسل بدمك خطيئتي، بروحك القدوس الجليل، جدد لي عهد محبتي، يا رب اقبل لتوبتي، اغسل بدمك خطيئتي، بروحك القدوس الجليل.